Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut chinjaduna Panthoi Mangang na mayambu daram na oksabaga loinana ikok no na khurumsari ngasi su mayam gi damakta nungairaba matamgi wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Leikhokta gi kellabi Leirang wari asibu ibirakpana Panthoi Okram hauzik mayam gi mafamda wari asi kudol tamzari mayam punna taminarasi Lata amadi ibomsa yamna nungsi sanana leita laira kaya awaba pumba mayok minaduna hingmina jarakpani matamgi khongsana asum lakpana makhoi anigi masa ahum phangjarami masa nupi ahal chanu kaurami mahak mama puknungdagi adumak khara kena wangang jarami aduga masa nupi yai magina chanu lembi kaurami lata masagi oina isorgi thaugal taubi amaibi amasu oirami nong magina mitni Latana chanubu kana kauduna hodo ami chanu khara mangau thizabi izam chamjabi lokthuk lokoi leitabini khara suke thokna angangda angangumna leijarami chanu imagi be mahagulone nangbo namisi a yokre laisanga se khara wairam sit chengdana amukta tawru laungne ai sai thaurage ngehak le demi laknarani ne nangbo kamaina ngangna doino ne si angang si boibo chanu lembina ima Ahoy Imao, nasan na pido, tasin na dribani. Tabak kaise engon ta honna ba. Ay na dasum ta oy. Khara di hen malabani ko. Akoy se ima, amta thina chayo. Engon da go oira di masida isida. Haya ima adu ada. Isa di maramog pini. Thagat wahai sinana, wahai sayraga tabak ta holiba. Ay khara no ngai te ko ima, misang mikhai nai ba taw no. Kari no hai. Nang na muk sai da sagat ngang da nang dei sina. Chalo, lai sangdom ta loi salo. Horen mila agane ngai khom ta loisingi gi haiba hongnadi as tawre do oh hauzik dai bana ngai ri aidi ba pele he asi hairamaga chanu lembi da sauri laisang lom da chatkirami lata maza na pi chanu da mon silaktuna ibema hagul oni nangbo as aibu karong ngangna dono nang sibo na pa laklabadi nang chaibun cha batarin he Tumsin naramba chanu da chaibun ga hairakpaduda hakang wawa chanduna hagulaktuna kaino ima akoi pabu labukta gi karakhrabo is kaya tamata haiba ngang nun he ngasai na mikap tu thoabadi ko hagot pa kaidoge banangbo ha ima adugura aise hagot ke na tawrama bane ima na wairam taibo khotpa kaina hairakpaduda amuk tumsin bani dana Haujipudi akhoi nauna tawkhre khangabanina haugatlage la nang mangai re yam haiba singba sari basi ha adoi nate da ima aido leikhong kai ka paibado khusi chuin tawbanida naudi angang oiri banina makhut masado kaira su kaisu kaide aidi le sabi pharabanina mimang da khuchi utpada ikai na tawbani mi ima atei kem tagi natte o nang sile sabi phari bako Hai, hining di chalo, asai di chalo ko, irangam tong no. Chayam ni janu ko nang. Chanu yam na ingau zabi isam samna lauthuk lakoi leijadabi ni masak matau so adum ningthi jarami. Leikai gi pakhang kabok phajarak pasingi lakna phamni nong magi namit ni. Leikai du dagi mukta kuba ya mathong sa daba pakhang amana chanu amadi chanu lembina lakpadu ubadagi. Oi Leirang ani, kai chalui no. Is lakna ri kai do rota mukta nangi du ba. Oh, mani Noi ubada pakhang thamoi si irang tore phan chong isu udro chanu lembina Hoi ni heta mukta chongi ni he som da muk songe ahima som da su ma phalong na songe ni he Noi sidiba ai na laknari ra ai wakhal ta dre da chanu na khara tawrakani mine hekta hinjan ba ya banate Sum nungsidana phagi tawbanida kai chaluina noibo Imagi lai khoiram na ba pochai thirubani tamukta di kai chaluino ai budi ngan boy da chaluge tawbanida chanu lembina Oh phare adudi chatpiyuro ekhoi song chalukhige ekhoi ma da mana tonga machinga samnaramani ise chalasilo Oh haidoke khangni nang inelata da adumaina hita haiba haidoke banang Is haidok song na
ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯤꯠ ꯑꯀꯣꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯅꯨꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯤꯛꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯩꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯏꯆꯦ ꯂꯇꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯋꯣ ꯃꯅꯥꯋꯣ ꯃꯔꯩꯒꯗꯣ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯥꯗꯅ ꯀꯣꯟꯊꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅ ꯃꯐꯤꯅꯦꯅ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯥ ꯈꯔ ꯁꯦꯖꯤꯟ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯝꯇꯩꯕ ꯃꯅꯦꯅ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯧꯅ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯁꯦꯛꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯌꯥ ꯒꯥꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯅꯦ ꯃꯗꯣꯜ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯌꯦꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯊꯧꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯊꯥꯖꯔꯛꯑꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯆꯦ ꯂꯇꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯆꯪꯕ తాꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯅꯦꯅ ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯅꯔꯨꯁꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤꯋꯥꯗꯣ ꯁꯦꯛꯄꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯁꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅꯖꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯌꯥꯜ ꯁꯦꯝꯅ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯅ ꯆꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯅꯒ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯁꯣꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯃꯩꯃꯨꯗꯣ ꯉꯍꯥꯟꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯇꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯟꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯅꯁꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯁ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯃꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤꯁꯦ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯍꯦ ꯅꯣꯏꯁꯤꯃꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥ ꯏꯟꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯏꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯆꯦꯡꯖꯥ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯗꯧꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯛ ꯏꯔ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯒ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯟꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯒꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ
ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ ꯑꯁ ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦꯅꯦ ꯗꯥ ꯆꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯌꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕ ꯆꯅꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣꯗ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯏꯁ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯜꯅꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯅꯨ ꯍꯣ ꯆꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯟꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯇꯔꯨꯅ ꯑꯃꯛꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨ ꯍꯩ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯇꯥ ꯆꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯅꯄꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯅꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯄꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯥꯎꯒꯅꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯆꯅꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯗꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯄꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯩ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯜ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯦꯜ ꯁꯅꯥ
piyu haiba nate. Nang karisu tawgadaba leite. Aina haiba wa amakak yagadabani. ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤ ꯑꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯗꯣ ꯀꯦꯂꯤꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯁꯥꯅ ꯀꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯦ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯕ ꯆꯅꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯎ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯟꯒꯗꯣ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯋꯥꯈꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯗꯣꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯇꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯅꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯇꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯅꯤꯛꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯅꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯇꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯅꯆꯦꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯊꯛꯁꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯧꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯇꯥ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯇꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯛꯅꯕꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯛꯅꯕꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌೋ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ 이마기 베마 이마디 망제리다 거이 베마 Chanu lembi silsilakduna masibu chena konbiduna Iche nang kaigi papalda thorino Ikoi liti khagadi nang thonglo silaga layu yadro Nang na dam bangi sigai gino iche No
Sibu aigi iralo. Aina rosibo. Ayam kiye. Puna hibu hatkani. Nakoi su hatkani haine. Sida aigi dawai mano. Noyam at payare. Ay noyam nung siye. Ite. Nagsuot wait ako. Ibom sa mamitagi mapita na tana. Asawa ang magaloy na na. Pat imong dasangagtuna. Janubuta pay duna. Hey, launang. Hausimak kurado len hindi sakadabane. Hera, asak usitawa. Ayibo ka hilita na kanba. Kangning asidima. Lata pa ka na po hagwatuna. Mapuray babukhamsay. Kayo na tawin iba po. Ang hanggang tumay tawin ano. Hey, nangwangang ano. Ay kuya mo usitawa na trumang siya. Ay kang doon na ibang gamsay. Ngasi mga sibra ay sibra doon maditaw na bayaroy. Baba, ato may nataw no. Isisipakan pa na loy ang tatagtabi ko kay Daurage. Asawa to, ang mutapadabi ko. Mahadinupane. Ay ko ay kininupi. Ato sun ay sabi matya. Ay kahit miyam kang narani isagi sa tikariway ni. Wakal tana mo takari daw sige hay ba to. Ang takanagisi kay Dauge. Hay, hausi ito kimatam na te. Mahal taroy ba tabag si kayo no? Ha? Hausi magsakadaman eh. Asi hayraga masana pigi makutbay din at chinggit daw eh. Janulay may da pamtado na. Mapagi makongkondo na. Aba, nangadamay na daw gano. Ayang pagkalip, aba. Nangadamay daw gano. Iche, kayo daw ito mo. Si Hawalo. Ngasay sana riba wari pumba. Latada layeng ganin na lakpa. Laikay adugi machinchat pi yay bi amadi pisak yay mabi. Makoy uhum na hawa dagi loy bapaw tarami. Makoy uhum tap na haynay. Bisag na. Is, kari na tari bapaw sibo. Karamdaw ni si dia. Yay bi na. Isi pisak kanadi. Pataba misidi tanza panglingay warak hawdaba yadi. Kun lekay kangansi aduga tabak tawsi. Yay mabina. Ngaiko pisak. Angang sige kara kandaba yaroy. Leksabi masani. Kun lekay na kanglabadi mapal topo paw ngamaroy. Yay bina. Isiya. Ma ama soizerasu. Tungda masigumba tabakse amuhana tokta na bata hogsi. Pisak na. Wasi yam lura ni tawrisi. Yay bina. Isi anina, dolen hoida mi khara puraga chatpiro. Aduga matay manawdo phaduna pubiro. Aina kangsi yayuragi, khulle kai tana ba paw hairagi. Bisak na, ngai khoda noibo mukta. Yai mabina, bisak ngai bagi matam natre. Yai bina hairiba wasina ne asumba oirani. Ai agi isada thuabasu adu maktumina lesinba yagadro. Matung tawdana ba war hausi. Yade haibaduma khangal hausi. Asumna haiduna makhoi ahumna tawduna. Khul lekay miyam hayraduna dolengi imungi mi khaisu khulgi nupa khaina phaduna purakduna Janu hoigi yumda miyam du leirare Janu gi pauk sitabada mi ayamba mamitagi mapita daba yauneramde thamoi kainadaba mi amata yaude Janu bu kalakpa nungsidaba kharadi kalakpenare khwaidagi thamoi kairibadi chingsubani mayam marakta masu mamit I kana piroina ba mityengda dolenda sauna yengduna leire khungi ahalna Janu do onsinduna ngasi khulai kai asida ta haidaba aki tujungningai oiraba thodo ama thoklibasi kadai phawba chumlabagi haibasi ibema lata isu ibema chano aki ba amata yauduna miyam da pawdam laikai mauna kaino da khura angang sida madugi wado hangbiranu masasi phamba phawba ngamdadana kina niktana leiribasida wahangdubu khara khajik nungaite tabada hai hangdaba yadabani noiba Lata na mathwai sakna mamitagi mabi atat akham leitana sinthaduna thokiba pumba karisu arot pa yaudana miyamda kapna pendana hairi Asuk minung si leitana nauzari bi isa sida mi patta sa olaba dolen haiba shagi wakhalon chenba misagasina koding magasi ba thogan mani isagi hausi oiriba pibamse Karamba mama waibi kanana kaangduna tumina yengduna leiba ngamkani Karamba mama waibi gita moina pen gadage mayama mukta haibiyo Laikai nupa amana Masigi dolen haiba midi waliga midi na taba sase mayam changduna halkadabane Hira maagi si khulli kaisi usitabane Aikoi bu kari sulaitana khanbane Yaibina Hai ngaiko noi amukta tapthako Tada waram pumbasu khange Nupigi maikaidagi Nupagi maikaidagisu machin amukta hangsi haibabu hangadabane ibunga dolen latana hairiba pumba sumba oibra
Nangna thabak asi tawkhibra haibadu mayak sengna hayo. Oida padabadi hairakaru. Kaya afaba oiroiko. Ngasai makai tumina leiramba dolengi loinabi Chanogi matau amadi Latagi matau singasibu uraga mapuroibabu hatningba haibadu oire. Mahaksu nupi oina poklubanina moida phauramgadaba chainadu masadasu phaurupagum tawre. Aduna masu sauna amadi mapitana dolenda khoisauna na yengduna miyam tana bahairi. Mara leiraba misak amatana machin kangthokpa ngamoi. Ipureiba oirabasu yamna phattaba misakni. Khudingmak mana tawba ngaktani. Dolen ngakna magi nupida yengduna lei khoisaunaraba misingna yaimabina. Hairi sibu nangsu khangbra. Aina ma thokhibadagi hanjilakte haiduna thiba tholakpani. Phangmanlaktabadagi yumlomda halakpada. Lata hoiga ikhoiga tainaba sambal yaurakpada. Sa asina Lata hoigi imungdagi kiruk kiruk mi yengduna tholakpani. Miyamna sa asida piningba chairak pibiyo. Dolen makhut ani lona duna miyamda haizari. Mayam aibo amukta ngakpiyo. Ngayaki khantha hodaba wakhal na luching oiduna isagi apambagi mayaina kankiduna tawhaidraba thabagasi aina tawkhibane. Ai Chanubu aigi nupi oina loksinjaraki masibu miyamna amukta yabiyo. Ngasaidagi maru lukna chakna leiramba ibomcha dolengi usit thawoidaba manba wahaidu tarubadagi asawbadu phathaba ngamdaduna phamambadagi puk hawgatladuna dolengi mathabakta khongpangna sabukana kaukhirami. Kare adu usitaba ahallama oiraga atuk lemjadaba nangdu hotlaga phagadabane. Ikhang khanghaudana tawrakpa ibomchagi mataududa karisu sem sahaudraba dolen leimaida longna tarami. Tanjadada ngasaidagi sauna leramba chingsuba amadi leikaigi nahasing sangsinduna dolenbu mahai mahai sangsinduna putharami. Chanu khangba ngamdraduna phamlambadagi haugatuna turel tamna masadu yamna wana chelki. Adu ubadagi singsuba dolen phurambadagi chanu butanaki. Lata amadi chanu lembisu tanaki leikaigi nupi kharaga. Asum chelakpana chanu turel da songthagi hek tawbaga chingsuba na makhut khudangdu ta pairaga mathanungda chena konsinbiduna. Thawai masa kaino nang torisibo nang ai karisu khandabro nang ai bu nusidrabo karigino nang nei bu phariba ai batado ai ningre ai hawai ai batado yaroi ai nang batadoi nang inaktagi lamna chakhibi yar nang degi thawai ne ai nang bu yam nusiye chano. Leiman jalabi, lei audrabi, ing bagyatra audrabi aibo, karigi nang nanungsirino, karigi ibo kami mano, karigi ibo pari mano. Lainam jete, lehi yaude, kanana haino nangbo, nangi lehi da lainam da ngauki banate, nangi, kanana sulaw ba yaroy daba, manghan ba ngamoy daba. Nangi tamoy do khakne aina pambadi nangi asengba nungsiba do khakne aina napamdagi pamjakhibase. Chanuba tanarakpa singado anidugi mataudo loinamak amuk kapna duna nungsina yengduna makhoi anida chingsubagi mamana. Hai angawba angawbi aikhoi leini noibo karigi imaubo asibagi komda langthagani ngasidagi aigi sagaida numitkum mangan naina naning tamna laisa tamgadabani. Latana ise adubu oithokpa yaroida miyamne isi oibu kari hainakini mama ihak isabu punsigi cheksina senaduna aigi nakta adum thamjaraki. Madu yaroi lata isa anigi matausi nangbu yengba ngamibra lapthokna hanba ngamgadra leikaigidi ngangningba ngangjasanu madu ekhoina tasalubagi mathau tadi. Singsuba latagi makhong konduna haizari. Ima nachabu thagulam khangdi haina haibiganu Chanubu ifamda sinabiyo. Ai punsigi babu thadokpa ngamjaroi. Nachana imagi khong konduna amadi ikhut ani lonaduna haizari. Chanubu ifamdagi lafanbiganu punsigi mamitagi mabita hanjaroi nachana. Lata singsuba bu hawat piduna. Ai, adum na tawgano. Hawgano se.
Isana adu yauna. Isana pi nungsirabada. Aina pada haiki. Aduga karina pani haibado. Tanarasi. Asumna mifata dolendi numitumaktada lekai miyam changduna phubadagi adumak aroibo oikirami. Dolengi nupidi adumak khulduda lehelami. Singsubu hoigi ahalaman tharakduna ibomsada macha nupibu nijaduna imung ani yanaduna singsuba amadi chanu luhongbirami. Dolengi nupina sulata hoida haijaduna chanugi luhongbada yamna chawna mateng tawrami. Chanu amadi singsuba yamna ingna chikna harauna nungsinana leiminakirami.